Okay, game 1 na to ha sa atong mini event diri sa Upper San Roque, Liboron, Carcar City. Mao ni game 1 na to sa atong mini event. Team Cebu City versus Team Dumanhog. Team Cebu City sa Dam Kulapo Jobert kontra sa team la ni Bibi Orlin, Nonel og ni Janlip. Serbisyo Janlip. Okay, Janlip again. Kuha ni Kulapo, kilid. Sound ni Janlip. Wala. Sa Dam, umpok. Sound. Nonel. Gitubag ni Jobert. Jobert again to shot combination. Giligwat. Lumiag paksit ni Kulapoy. Auto nga blue, side out. Okay na ato ang bakbakan diri sa Upper San Roque, Liboron, Carcar City. Sponsor ni nila ni Kapitan Ritilyusa, Konsehal Idol Turagsoy, Konsehal Nobin Orias, Konsehal Roland Fernandez, Konsehal Janet Castañares, Konsehal Boy Amistad, Konsehal Ejik Balunan, Konsehal Domi Rama og ni Konsehal Edgar Sueco. Og ang atong major sponsor diri mao ang Rans Andre Halo Black. Og ang atong mga organizer mao sila si Baring CG de la Puente og si Boss Pals Balunan. Ayay, daras kilid. Kulapo padpad na. Gipon ang Bibi Orlin, sound ni Jobert. Ayay, sintro, sound pa. Ayay, daras kilid. Wana, Paksit Bilbil na. Paksit Bilbil, inside job kayo. 2-0 ang atong score, 2-0. Serbisyo Nonel. Ayay, Janlip. Side out. Serbisyo Kulapo. Agay, sadam tukmod. Count. Ayay, tuara pikas. Awas na. 2-0 lang yapon, 2-0 ang atong score. Serbisyo Bibi Orli. Awas lang yapon ang serbisyo Bibi Orli. Shout out sa atong mga kapaparte diri sa atong sideline sa atong korte. Sila si Manuel Eliser Traya og si kapapart Eric James Lasarte. Dara diri ha. Dara mga solid supporter na nato. Ayay. Ha? Shout out Bahal. Dara isa do. Dara shout out Bahal. Dara kilid nila ni kapapart ha. Si Bahal. Ada pa itong mga kapapart diri sa itong likuran bahay no. Wala. Kulapo. May ongbak na Kulapo, may Super Mario na. Serbisyo sa Dam Forever na game breaker. Score 3-0 na to ang game 1. Kini serbisyo sa Dam Forever para 4. Sakto ras counter, sakto ras stopper. Stopper ni Janlip, the team lifter. Patay hastang ok. Serbisyo Nonel para 3-0 ha. Jobert, kuha ni Nonel. Kulapo again. Iyay lah. Baguros. Wana. Mga hinay pagbula ha. Wapa kay Ay na si Kulapo is the best. 3 na. Kini para 2. Serbisyo Nonel. Bibi Orle. Countira Jobert suga to ha. Baguros og daguok man tira Jobert la. Daguok. Side out. 3-0 ha, 3-0 atong score. Shout out ni Konsehal Silso Gabunada diya sa Lower Kamanggahan na Kalunasan, Cebu City. Trapo. Pone. Awas na. Score na. 4-1 in favor of Team Cebu City. Shout out Joseph Kanumay og sa iyang pinalanggang asawa nga si Richel Caballero. Shout out Marvin Pitugo Padayogdog. Kini para 5 ni serbisyo Kulapo. Sa Dam
Ay, butas kilid. La, kuha paswanan. Gibirahang Kulapo. 2 shot ni Kulapo. 3 shot. Why, bangag dito. Sound. Ay, awas na tira sa dam. GC Hiniralaw, iki-ida out. O James Hiniralaw ni Minso. Diha, salamat pinumungahan. Shout out. Konsihal Louie. Alkisalas sa Barilis. Shout out. In attendance dire. Idua na ganina sila sa konsihal ha. Murag nakatudaks na sa konsihal. Agay dara pikas wa kabantay ang mga maral. Serbisyo Bibi Orle. Agay ang batang maisog. Ala pong pangaki. Ala kaniha. Hala. Lagubaan as mais putsukan. Wana. Auto nga blow na. Tirang sa Dampo River naging breaker. Pila na kay? Igual stress. Igual stress. Ay, kilid. Gi, bugwa ko lang po. Giligwat. La kanay. Ay, tuara. Easy ball pa, easy ball. Gi, super ball. Wapa. Kana. Ay, antok mo ni Sadam. 4-3 na. Milabaw na ang team Dumanog sa atong game 1 ha. Okay ni servisyo batang may laban Bibi Orle. Para 5. Agay! Padpad si Sadam. Kipon ang Nunel. Wala. Sumablay si Nunel. Side out. 3-4 ha. 3-4. Side pocket nga tira ni Nunel. Sumablay. Servisyo Mr. Explosive. Jobert Bersinas. Tok mo ni Sadam. Kana. Ay. Tagaig makahilo dol. Wana. Grabe Super Bowl. Courtesy from Mr. Explosive Jobert Bersinas. Grabe Super Bowl to Gabaguros ang bulang Jobert. Iguales 4 na. Kene servisyo Jobert para 5. Grabe Super Bowl. Super Mario Kulapo. Allah. Ay, good item. Patay hastang ukok. Iguales 4. Iguales 4. Kini para 5 de servisyo da team lifter Janlep. Agay. Ay bitog mod. Hala kam kuha pa. La. Ay. Wana sugod ng krimen ani. Wana. Nanay ma China ani. Wana China na ni padong. Ala! Wapa. Agay kini China na. Grabe pakpak ato mga kapapar dire. La pakpak. Grabe 5-4 kini servisyo na team lifter para 6. Agay Nunel. Pukot ang tirang Kulapo. Score 6-4. Chin score ta. O sa atong katimbayayong sa ato ang FB page o ang YouTube channel nato mao ang Maricel Anthony Chicharon Karkar Bisilin Chicharon pwedeng ulamin sa sarap o ang email ban for rent if you are in need of a ban for wedding call 0995243541 email ban for rent o servisyo na team lifter Janlep para City 6-4 atong score sa atong game 1 pabor sa team Dumanhog. 6-5 6-5 Ayay! Tuara! La! Wana! Gi! Ligwat! Ayay! Wana! Sugod na! Wana! Gi! Trapo! Gi! Waswasi! Waswas! Ayay! May agi ang maral sa ibabaw ni Jobert. May gitanaw na lang Jobert. City 5 na. Duhay labaw sa team Dumanhog.
Serbisyo na team lifter. Agay, ginagana. Hala ka niya. Sound pa. Kini. Hala. Lugawan na. Kutaw. Ay. Saswa ka bot ang Pictus. Pictus ni Nonel wakabot. Manudlo mo kay Imon. Oh, serbisyo sa Dampo River para size 5 City ha. Agay dara. Ayan tokod la sound. Awas ang tirang Nonel. Size City na, size City. Usa na labaw sa team Dumanog. Lagokod team Cebu City. Panimbasog. Alah, may na makauna. Kontras maunhan. City size sa City size kini serbisyo Nonel amak na the pride of Dumanog. Agay score. One shot, one kill. 8 size na. Kini para Noy bini serbisyo Nonel the pride of Dumanog. Ngeyok. Tala papap. Ay la. Hala ka niya. Awa na ay na. Linya. 8 size sa tong score, side out ta. Bola sa team Cebu City. Oy, linya oy. Serbisyo Kulapo is the best para City. Size 8 atong score. Gilayat ang Jobert. Kuha ni Bibirle. Lati ng palungay na. Ge! Lato na panpada. Pune kay buhay pa. Awa, nakapurma. Balik purma. Regroup. Gi! Agay! Gibuhian ni Bibi Orly. Inside job kayo. Patay hasta ngukok. City size na. City size. City 8. City 8. Serbisyo Kulapo. Tokpo ni Sadam. Kulapo. Grabe ha, sakita to tira ha. Sahod lang yapon. Super Bowl. Oh, tagay good item dong. Oh, imo jalip. Agay kini. Ay, la. Kene makahilo na niya. Kada, wag yapon mahilo. Kada impatso na. Impasta na kutang. Out ball. Oh, side out. City 8 ang ato score pabor sa team Dumanog. Okay din serbisyo sa team Dumanog. Serbisyo batang may laban. Ang batang natutulog. Para Noibi. Alam, iwog. Gipon na ang Janlip. Lobo, pasadas. Ay, karya. Babag. Gabihan na mo sila. Babag. Daya. Jobert Marcinas. Grabe ay, may paarak sa iyang double eagle ay. City 8 ang ato score. City 8. Kini para igualis ni Serbisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Agay Sadam yumpok. Grabe ang Sadam ha. Dam, hinay-hinaya lang ng bola, Dam. Iguales 8 na. Okay, de para overtake, para labaw. Iguales 8. La, Bibi Orly, trapo. La, inside pa kayo, Ayan, Super Bowl. Super Bowl, courtesy from Kulapo is the best. 9-8 na. 9-8. Oh, serbisyo Jobert. Ay, Jis 8 na. Jis 8. Oh, serbisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas para 11. Agay nanubay sila na kuha pang Janlip. Ay, giarakan dire. Good item. Susan Roses. Goodbye Philippines. I go to Bohol. Oh, para daog na. Para game over sa game 1. Ay, Kulapo Milaras. Out ball.
Yung las gawas. 11-8 ang ato score, 11-8. 11-8 ha, 11-8. Wapay siguro. Kene servisyo Janlep para 9. Bebe Orle. Baha Bebe Orle, bala. Pauwan ni bumba. Oh, tangi. Pasada sa imo Bebe Orle. La tuara kamang nas tunel. Ay, kanlat. La, pogong dito, pogong. La, inside pa. Lobo, balon. Allah kaniha. La, magbuntagay tani. Ay! La, awas na. Side out. Okay ni para daog sa atong gimuan ang kining serbisyo ni Saddam. 11. Agay, tok mo ni Saddam. Laparo ni Orle. Ay, bahala na. Bahala na. Uslan man. Agay, pokot na. Daog na ang gimuan. May daog ang team Cebu City sa atong gimuan na sa atong bakbakan diri sa Upper San Roque, Liboron, Carcar City.